Вера Прокопьевна, чоохтап пиріңер, хайдаң сірер пу нименең айғасхазар, кем ӱгреткен, хайдаңзар, кем, родыңар хайдағдыр, ӧскен чиріңер хайда? Мин тӧреем Верх-Кондырлада, Бейский районда. Абамның фамилиязы Тогочаков полған, Харға роды. И ниме, кічігде пісті Хойбалзар ағыл килгеннер. Мин 9 часта полғам анда. Хойбалда ӧскем. И анаң пис классха парчатханда интернатса пирібіскеннер мині Черногорскта. А Черногорскта ол интернат хайда-хайда сабланҷаң. И пісті анда кічігдӧк кип-азах тігерге, ниме, ӱгретчеңнер анда. Мама минің прай чуртында тадар кибінең айғасчаң. Тоннар тікчең, тадар кӧгенектер тікчең, хоостаҷаң, тоннарны тоже хоостаҷаң, пӱріктер тікчең. Нойма киссе кізі прай ниме итчең. И аның хоостыра пісті ол постоянно, ниме, хоостирға сурҷаң, суранҷаң. Пірееде мыңнанминчатса, хоостирға одырыбысчаңмыс піс. Палалар прай. И туңмаларым тоже прайзы хоостирға пілчелер. Только мин мының айғас парим, киренҷі уже тиген же. Чуртас тооза. Да, прай. Чуртас тооза. Но время полған, хаҷан мин мында нимедең айғаспаҷаңмын. Маң чох полҷаң, тоғыс. Анаң 74 чылда, ой, 94 чылда мині хығырып алғаннар средний школаза трудтар иртірерге. Тохтаңар амох, пока пу ырах парғанҷа, сурып аларға сағынчам, іҷеңер кем полған, ноо род кізі? Іҷем Усть-Таштыпта тӧреен, Калмакова полған, Зоя Егоровна. Аның іҷезі Елена Яковлевна полған, ниме, абазы полған казак родный. Тадар полбаан. И ниме, ол анда ӧскен, анаң Ағбанда тоғынған. И пападаң Ағбандох таныс полғаннар чаа соонда. Прай нинҷе харындассар сірер, стол кистінде одырып, іҷеңе полысчазар, нинҷе кізі? Піс пизӧлең полғабыс. Хыстар олар? Хыстар. Прай хыстар. Хыс. Аха. Но маманың полған сигіс пала. Ікі оолах полған. Но олар кічіге ӱреннер. И хызыҷах полған ещё пір. Анзы 3 частығда ӱрен. И сірер прай хыстар ӧменең полысчазар іҷеңе, я? Я, полысчаңмыс. Прайзы хоостирға пілҷең. Ам чізе пу чуртас хоостыра олар постарына мындағ нимелер тігіп алҷаң полбастар ба? Алай сірерге прай нимені чахчалар ба? Пока чиит полғанда прайзы тікчеңнер постарына. Мының алнында кип-азахтаң уже сидік полған. И пос тіккен кип-азахты кисчеңміс піс. Я, я, я. Студент полғабыс, тоже пос кип-азағын позыбыс тігіп алҷаңмыс. Ам, конечно, минзер килчелер. Тоже прайзының аймах тоғыс полған, маң чох тоғыстар. А ниме, Хара Тастағы, ол Черногорск сірер тіпчезер, интернатта нинҷе частығда сірерні андар ӱгренерге кирібіскеннер? Пятый классха. Ноо чылда полған ол? Так. 69 чылда тоосхам. Где-то, наверное, 66 чылдың тустарында. Пис классха андар сірерні кирчелер. А школаға кіргенде анда хайдағ-да кружоктар полҷаң ма? Тікчең кружоктар андар чӧргезер бе, чох па? А пістің уроктар полҷаң. 2-лер час урок полҷаң. Именно пістің цех полған анда улуғ. Каждый ученикха машинка. Сірер анда кӧнікчезер анаң андар, я? Ножной машинка, я. Ну, ниме, пызаға ӱгретпееннер, конечно. Піске пыс пирҷеңнер прай. А піс только тікчеңміс. Кӧзіт пирҷеңнер, хайдаң пастирға, хайдаң тоозарға. И тікчеңміс иди. А мындағ пастағы хаҷан сірер оңнапчазар пу інге чіпті холға тудып, ноо даа ниме тікчеткенҷе, ноо частаң сығара сизінчезер постарыңны? Ой, мин кічігдек уже. Школа чӧргелегек. Пірее 8 час тузында уже піс інге уже позыбыс. Тудынчазар. Мархалар. Я, я, я. Тігіп алҷаңмыс позыбысха. Мама пісті ӱгрет салған. Ам чоохтап пиріңер школадаң андары. Хайди анаң андары сірернің чолларың киліс парған? Ну, школада мин ниме, анда пісті прай нимеге ӱгрет салғаннар. Хайди уборка идерге, ибде хайди ниме, даже кибазах тігерге. Вот давайте пока пу кибазах тікчең нименең ээзін. Ну. Мин вот ол кирекке хайығ. Кибазах тігерге. Піс, ниме, пістің всегда тоғыс полҷаң анда. Детский домға надо полған ниме, чахағлар полҷаң анда. Тікчеңміс постельный комплекттер, ниме, ночнушкалар, кӧгенектер, трусылар палаларға, ниме, андағ нимелер тікчеңміс. Триколар. Мының алнында шаровары были. Я, я, я. Андағ нимелер тікчеңміс. И ол ниме, прямо кипадаң, ниме, палғапсаңнар и пиріпсеңнер ол заказтарды. Андағ заказтар ит турғабыс школада. И посха тоже ӱгренҷеңміс, чаратчаңнар посха пірее ниме тігіп аларға. Уроктар соонда можно полған килерге ол цехса. Сірер андағ даа неке магазиннең ниме албаҷаңзар? Анда даа албаҷаңмыс. Именно кибазах албаҷаңмыс. О, пу дее чуғынҷах тастына тіпче. Да. Пу хысхы киптең пасха чізе. Я. А пір чыл даже киліскен мағаа, ниме, племянницамға пальто тігерге. Ну, пальто тоже сидік полған даа мағаа. Ну, конечно, андағ нимелер ӱгретпееннер пісті. Мин пасха кибазахтарды кӧр, аның хоостыра тік пиргем. Мин ағаа кискен ол ікінҷі чыл. Ол пальтоны. Пу парча сірер прай туған чарың, чағыннарны амға читіре неке прай, тигі сірернің тігі нимелернің кистілтезін поларлар неке, я? Ну, ам прай кибазахтар же пар. Ам сатылча, ну, пістің. Просто пірееде то ниме, ремонт хайдағ-да идібізерге. Я, я, килісче. Я. Ам пу сірер пуғаларды кӧзітчезер. Я. Кемнің пуғалары? Туңмамның пуғалары, Чебодаева Нина Прокопьевна. Ниме, снимокха сур салча ол. И вот. Пу прай аның тоғызы. И племянницамның тоғызы пар ох. Мынзы минің тоғызым. Тоже аның тоғызы. Вот минің тоғызым. Пастағы тоғызым пу. Хаҷан иткезер аны? Мыны иткем мин 95 чылда. Ам ох кӧзіт пирем, чоон тоғысты. Вот, мына пастағы ла тоғызы минің. Прай нинҷе пуға тимнеп салғазар піди? Ну, пірее 10-ҷа, наверное. Позым, аның уже маң чох полған. Пу тоже туңмамның тоғыстары. Пастағы тоғыстары. Так, пу парча сірернің туңмаларың пуғаның айғазы сизінгенде, я? Пуғаның айғазы. Пу тоже аның тоғызы. Пу тоже. Пу аның ох тоғыстары. Племянницам тоже итче ол, лицей, первый лицей тоосхан Ағбанда. Ады-солызы кем? Наталья Михайловна. А, фамилия? Бытотова сейчас. Ол тоже айғасча. Аның пуғазын тоже кӧзіт пирем. Хоостарын іҷезіне хоостап пирче. Карандаштаң или ручкадаң. Анаң туңмаң хоостапча. Хоостап пирчезер сірер полып парча, а ол уже тікче, иди сизіндім, алай? Чох, племянницам ағаа хоостарын хоостап пирче. Анаң, Че, аңладым. Мынзы хоостаан племянницам. Пу оолы. Мынзын оолы хоостаан. Талия. А пу поғоны мин пір хызыҷахтаң садып алғам. Чебочакова Светаның. Тоже своеобразный. Тоже айғасча. А мында уже наш наряд. И пуға мында, и кӧгенек. В разных ракурсах. Саңай ла пу хыс нимені кізілер ам халған чуртаста ит полып сыхтырлар, я? Итчелер, но. В разных ракурсах мы их сфотографировали. Мыны мағаа племянницам хоостап пирген. Пу минің личный пуға. А мыны сірер кизерчезер? Кизерге киліспинче почти. Ол улуғ, аар. Пу тоже племянницам хоостаан. Сірернің полып парча андағ даа мындағ. По заказ полған. Чайаачы оңдайлығ сӧбіре тіпче, я. А мыны уже иткен вот мастер сидит. Зина. Вот смотри, Зина, про что рассказывает. Это старинное пуға. Мағаа пір ипчі ағыл пирген. Мин анаң садып алғам. Так, аны садыбалчазар, анаң хайдар итчезер аны? Итчем мин дее. Я? Мин дее олох ағылғам. Но пірсін выпросили. Пришлось тоже перепродать, садыбысхам. Вот тоже олох ипчі ағылғам. Чатча, чатча тіпче, ноо ниме дее аннаң. Пу аарлығ ниме зе? Ну. Ну, конечно, мының халча тоғызы даа. Но всё равно тоғыс кӧп. Так, паза мында пар ба ещё? А, пу тоже Зина иткен. Мында ещё пір хызыҷахты сур салғабыс. Институт культурада ӱгренче позых. Мындағ заказ иткеннер. Концертный костюм. Узун суран. Шлейф. Хас оңдайынҷа сисчең. Я, шлейф. Чох. Пу сағайларның чанында чох полҷаң, пу соондағы сӧздірілче чізе. Сағайларның, но хузурух всё равно полҷаң. Я. Но мындағ шлейф чох полҷаң. Ана, ол ниме, айғасча концерттерде аннаңар. Я, пілдістіг. Паза даа сурбаабыс.